Okay. Հա, էլա։ Բարի լուն աղջիկներ։ Ուրեմն մենք այսօր անցյալ անգամվա դասը պիտի շարունակենք եւ անցյալ անգամ խօսեցանք, որ զուգադիպութիւն բառը չկայ։ Okay, այսինքն ինչ որ կը պատահի մեր կեանքին մէջը, պատահաբար չէ, ամէն ինչ նպատակաւ է եւ զուգադիպութիւն չկայ։ Այսինքն նուազագոյն փորձանքը կամ, ինչ կ'ըսեն, սխալ բան մը որ կը պատահի մեր կեանքին մէջ, լաւ բան մը որ կը պատահի, ամէնը նպատակաւ են, որովհետեւ եթէ ատիկա չըլլայ, անիկա եթէ չըլլայ, մենք որոշ դասեր կայ, որ պիտի չի սորվինք։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Այսինքն ձեզի օրինակը տամ Ջո Դիսպենզային։ Դոկտոր Ջո Դիսպենզա ինքը բժիշկ եղած է եւ 22 տարեկան անանկ հեծիկ քշեր կոր ճամբան։ Նախ լսած էք իր մասին։ Դոկտոր Ջո։ Չէք լսած։ Ամերիկայի մէջ շատ, շատ, շատ հռչակաւոր է, ամէն աշխարհը աւելի ճիշդը։ Հիմա ամէն աշխարհը կը պտտի եւ դասախօսութիւններ կու տայ եւ, սխալ չեմ, չորս հատ գիրք ունի։ Շատ գիրք կը ծախէ եւ իր գիրքերը YouTube-ի վրայ ձրի կան արդէն, կրնաք audiobook մտիկ ընել։ Okay։ Ուրեմն խօսիմ իր պատմութիւնը, ինչու համար ինքը հռչակաւոր է։ Ուրեմն ըսենք թէ 22 տարեկան էր, հեծիկ կը քշէր կոր, քշած ատենը օթօ մը կու գայ եւ իրեն սխալմամբ կը զարնէ։ Եւ ինքը շատ-շատ գէշ վիճակի մէջ կ'ըլլայ։ Այսինքն չեմ յիշեր կոր ողնահար կը կտրուի, հիւանդանոց կ'ըլլայ, եւ բժիշկները իրեն կ'ըսեն, որ դուն անդամալոյծ եղար, ճարը չի գայ, հա, չէ, կ'ըսեն, որ գործողութիւն պիտի ընես, բայց ինքը շատ գէշ վիճակի մէջ է, այսինքն գրեթէ անդամալոյծ կ'ըլլայ, որ ըսենք, ուրեմն ինքն ալ գործողութեան գաղափարին չի համոզուիր։ Եւ իր մտածումով ինքզինքը կը բժշկէ, ըսենք, եւ լման կ'առողջանայ։ Իրեն որ ըսած էին բնաւ պիտի չքալես այլեւս, 8 ամիս վերջ կը սկսի քալելու։ Եւ այս պատճառով, այս փորձանքին պատճառով ինքը հիմա ունի շատ մը գիրքեր եւ յաճախ դասախօսութիւններ կու տայ եւ չէք հաւատար, երբ որ ինքը դասախօսութիւնը կ'իջեցնէ, անշուշտ իր դասախօսութիւնները, ասենք, 1 ժամ դասախօսութիւն չեն, ռիթրիթներ կ'ընէ, այսինքն Հաուայի մէջ օթել կը վարձեն, 3 օր, 4 օր կ'երթան մարդիկ, նախաճաշ, ճաշ, ընթրիք եւ դասախօսութիւն մտիկ կ'ընեն, meditation կ'ընեն, այսպիսի բաներ, եւ սուղ կ'ըլլան, աժան չեն ըլլար, եւ հազիւ թէ ինքը website-ին վրայ կ'իջեցնէ, արդէն 1 ժամ չի տեւեր, ամէն տեղերը կը ծախուին։ Այդչափ որ պահանջուած է։ Ի՞նչ են։ Ուրեմն, ինչ կ'ըսէ, որ ասիկա նիւթը բացինք, որ ըսենք, որ coincidence չկայ, պատահական բան մը չկայ։ Ինքը այդ ակսիդանը ունեցաւ, որպէսզի այդ դասը սորվի, որ ինչպէս ինքը իր կամքով կարողութիւն ունի իր զգացումներուն վրայ իշխելու եւ իր իրականութիւնը փոխելու, եւ ինքը ատիկա կը բացատրէ իր գիրքերուն մէջ։ Եթէ կ'ուզէք, օր մը իրեն կը յատկացնենք դասը եւ իր ըրած մեթոդներուն մասին կը խօսինք։ Okay։ Ինչ ձեւերով ինքը կ'ընէ։ Շարունակենք ուրեմն։ Յաջորդ նիւթը բանն էր, որ մենք մեր ընտանիքի մէջը ամէնքնիս իրար կապուած ենք։ Այսինքն, եթէ հիմա զաւակներս, օրինակ, կրնայ ըլլալ իմ անցեալ կեանքիս ծնողքս ըլլալ։ Okay, կրնայ քոյրիկս ըլլալ, չգիտնամ, աղջիկս, ազգականս, անշուշտ աղջիկ տղայ կապ չունի, մենք կրնանք հիմա ըլլալ աղջիկ, անցեալ կեանքին կրնանք ըլլալ տղայ։ Okay։ Եւ աս կապը յաճախ պիտի կրկնուի։ Ատոր համար պէտք է մենք մեր ազգականներուն հետ քէնութիւններ չունենանք։ հարցեր չունենանք, որովհետեւ ինչչափ հարց ունիք, այդչափ, այսինքն, աւելի գարանթի է, որ յաջորդ կեանքին նորէն միասին ըլլաք, մինչեւ որ այդ ձեր հարցերը լուծէք։ Okay, փախուստ չկայ։ Ուրեմն, միշտ նկատի առէք, օրինակի համար, որ ձեր ընտանիքը, ձեր ընտանիքին անդամները soul family կ'ըսենք։ Okay, soul family, նոյնիսկ ձեր բարեկամները որ կան, հոգիներ են, որ միշտ միասին պիտի վերածնին աշխարհի վրայ։ Եւ եթէ մէկէ մը ըսենք թէ նեղուած ենք եւ կ'ուզենք որ մենք այդ, որ գիտակից ենք, չենք ուզեր որ այդ նեղութիւնը մնայ, եւ կ'ուզենք որ փարատի այդ նեղութիւնը, անցեալ անգամ ըսած էի ձեւ մը, որ հարցերը կը լուծենք մենք առանձին։ Մէկը կը յիշէ՞ որ այդ ձեւը, մէկ երկու ձեւ կայ։ Չէք յիշեր որ։ Ուրեմն, առաջին ձեւը մենք մեր մտքին մէջը իրեն առջեւնիս կը բերենք եւ իրմէ ներողութիւն կը խնդրենք, եթէ իրեն բան մը ըսելիք ունիք, միայն ներողութիւն խնդրելը չէ։ Պիտի ըսէք որ, օրինակ, ինչու համար դուք նեղացած էք, կարծէք, երեւակայեցէք որ ձեր առջեւն է եւ իրեն նորմալ խօսեցէք։ Եւ պիտի հաւատաք որ իրական ձեր մեսաժը իրեն պիտի հասնի։ Մենք կը կարծենք որ մեր երեւակայութեան մէջ կը խօսենք որ, բայց ասի ձեւով մը թելեփաթի է։ Եւ շատ մը մարդիկ չէ, որոշ մարդիկ կարողութիւն ունին միտքով խօսելու եւ նորմալ կը խօսին, այսինքն, ուրիշին հետ, առանց որ դիմացինը զգայ, միտքով գաղափարներ կը ղրկեն։ Ուրեմն դուք ալ կրնաք ձեր միտքով այդ անձին հետ բացատրել ինչու նեղացած էք, եթէ ներողութիւն կ'ուզէք խնդրել կամ որեւէ մէկ ուրիշ բաներ կ'ուզէք հասկնալ կամ հարցնել, նորմալ կը խօսիք, կարծէք թէ ձեր առջեւն է։ Ուրեմն, եթէ մէկն է որ ձեր դիմացը անտանելի է եւ դուք չէք ուզեր որ այլեւս այդ հարցերը լուծել իրեն հետ, գիտէք որ անկարելի է, ի՞նչ պիտի ընէք։ Կ'ուզէք որ ձերբազատուիլ աս կապէն։ Ուրեմն կրնաք երեւակայել ձեր մտքի մէջ եւ ըսել, ես այլեւս չեմ ուզեր որ հետդ կոնտրայի մէջ ըլլալ, որովհետեւ աս կապերուն soul contract ա կ'ըսեն, կոնտրայի մէջ ըլլալ, օրինակ, շնորհակալ եմ որ իմ կեանքիս մէջ եղար, լաւ դասեր սորվեցանք միասին, հիմա ատենն է որ այլեւս բաժնուինք։ Եւ այդպէս կ'ըսէք, եւ ի՞նչ կ'ըլլայ, այդ կոնտրան որ ձեր մէջ, ձեր երկուքին մէջ, միջեւ կար, որպէսզի իրար հետ ձեր հարցերը լուծէք, այլեւս այդ կոնտրան խզուեցաւ։ Դուք ձերբազատուեցաք այդ անձէն եւ այլեւս ստիպուած չէք հետը վերածնելու եւ շարունակելու ձեր դասերը։ Յստակ է մինչեւ հիմա։ Յստակ է, բայց ինքը պիտի գիտնայ ատի։ Ինքը պայման չէ գիտնայ, իր հոգին կը գիտնայ, իր higher self-ը կը գիտնայ։ Կը զգայ ինքը այդ բանը։ Higher self-ին մասին գիտէք, higher self-ը։ Չխօսեցանք դեռ ասկէ առաջ։ Okay, հիմա լաւ ժամանակն է։ Ուրեմն մենք մեր մարմինին մէջը մեր հոգին ունինք, չէ՞։ Բայց աս մեր հոգիէն անկախ վերը Աստուծոյ քով higher self-ը կայ, այսինքն մեր հոգիին, չեմ գիտեր ինչպէս կ'ըսեն, պատասխանատուն, հոգին, այսինքն higher self-ը Աստուծոյ հոգիէն մասնիկ մըն է, որ մեզի պատասխանատու է, ինծի պատասխանատու է, իմ higher self-ս ինծի պատասխանատու է հիմա։ Այսինքն, չեմ գիտեր ինչպէս ըսեմ, Աստուծոյ քով ամենամօտիկն է իմ կողմէս։ Այսինքն, հա, եթէ դուք հարցումներ ունիք ձեր կեանքին մասին, ըսենք թէ պիտի ճամբորդեմ, պէտք է ճամբորդեմ կամ ոչ, կրնաք դուք ձեր higher self-էն, այսինքն ձեր բարձր հոգին, ըսենք, կամ բարձր եսէն, ինչպէս կ'ըսեն հայերէն, խնդրել որ ձեզի խրատէ, որ ճիշդ է ճամբորդութիւնը այս ժամանակ կամ ոչ։ Եւ վստահ պիտի ըլլաք, որ պիտի պատասխանէ։ Հիմա, ինչպէ՞ս պիտի պատասխանէ։ Եթէ դուք կ'ուզէք, որ յարատեւ աս յարաբերութեան մէջ ըլլալ ձեր higher self-ին հետ, սկիզբը exercise-ներ կ'ընէք։ Օրինակի համար, կ'ըսես, որ higher self-իդ, դուն, այսինքն միտքէդ, քեզի հարցումներ պիտի հարցնեմ, այոյին ինծի նշան մը ցոյց տուր, ոչին նշան մը ցոյց տուր, okay։ Ըսենք թէ կին մը աս փորձի ժամանակ հարցում մը հարցուցեր է, սկսեր է ոտքը քերուիլ, ըսենք թէ, չէ գիտցած, որ ատ է պատասխանը։ Okay, ուրիշ հարցում մը հարցուցեր է, որ նորէն պիտի գիտնայ այոն ինչ է, ըսենք թէ, այդ ժամանակ սկսեր է ամէն տեղը քերուիլ։ Ըսեր է, որ կը բաւէ, կը բաւէ, հասկցայ, որ իմ պատասխանս քերուիլն է։ Okay։ Կրնայ ուրիշին հետ պատասխանը ըլլայ, ինչ գիտնամ, ականջը թննալ, օրինակի համար, կամ մատը ցաւիլ, կամ չեմ գիտեր, ամէն մէկուն հետ բան մը պիտի ըլլայ։ Okay, պէտք է փորձենք եւ ըսենք թէ սկիզբը որոշ հարցումներ կը հարցնենք։ Ի՞նչ որոշ հարցումներ, օրինակ, ինչ գիտնամ, եթէ կրնանք հարցնել, օրինակ, անունս Անի է, ինծի հաճիս պատասխան տուր, եւ կը նայիք ինչ կ'ըլլայ ձեր մարմինին վրայ, իբր պատասխան, ինչ բան մը փոխուեցաւ։ Ուրիշ հարցումներ, ես տղայ եմ, ուրեմն ոչին համար ուրիշ բան, ուրիշ պատասխան սպասեցէք։ Okay, ասի higher self-ն է, մեր higher self-ն է։ Եւ ամէն ինչ որ կը պատահի կոր մեզի հետ, իրեն, ըսենք թէ, ոչ թէ հրամանով, համաձայնութեամբ կ'ըլլայ, եւ ինքը մեզի կ'առաջնորդէ, որոշ մեսաժներ եթէ պէտք է գան քեզի, ինքը կու տայ։ Higher self-ը, ուրեմն ուրիշ օրինակ մը տուած է մէկը, ես չեմ ասիկա։ Երեւակայեցէք, կ'ըսէ, որ higher self-ը ոսկի, ցորենի հասկ մըն է։ Okay, ցորենի հասկն է, մեր եսն է։ Իսկ մենք հիմա աս կեանքին մէկ ցորենի հատիկ ենք։ Մեր բազմաթիւ կեանքերով ցորենի հասկին բազմաթիւ հատիկներ պիտի ըլլանք, որոնց ամբողջութիւնը, ամէն այդ experience-ներուն ամբողջութիւնը պիտի ըլլայ մեր higher self-ը։ Okay։ Ուրեմն higher self-ը որ կայ, higher self է, այսինքն մարդկային բանով մի նայիք, չափանիշներով, բարձրագոյն տեսակի ես մըն է։ Չէ՞ որ կ'ըսենք, որ մենք Աստուծոյ նկարով շինուած ենք, okay։ Շատ հաւանաբար ատի ֆիզիքական իմաստով չէ, հոգեկան իմաստով է։ Okay, կարեւորը մենք բիւրեղանանք, բիւրեղանալն է։ Ուրեմն, ներողութիւն խնդրելը ասոր հետ ա կապ ունի, որ եթէ դուն չներես մէկու մը, աւելորդ քեզի գործ կը ձգես կոր յաջորդ կեանքիդ համար, որ նորէն պէտք է գաս ատ նոյն անձին հետ, նորէն հարցեր ունենաս, որ այն ժամանակ ներես։ Եթէ հիմա ներես, ինչպէս կ'ըսեն, այսօրուայ գործդ վաղուայ մի ձգեր, ատիկա կը պատահի։ Կը լուծես հարցերը եւ կը քալես կ'երթաս, կ'անցնիս կ'երթաս։ Յետոյ ուրիշ նիւթ մը, որ ամէն մէկ արարք կամ գործողութիւն, որ մենք կ'ընենք, իր հակազդեցութիւնը ունի։ Ըսենք թէ այսօր լաւ բան մը ըրի եւ ճամբան, ըսենք թէ, կատու մը կերակրեցի։ Okay, ատիկա իր, ինչպէս այլ ազգները կը հաւատան, որ լաւութիւն ըրէ, Աստուծոյ քով բան մը պարապի չ'երթար, մեր քովն անշուշտ, քրիստոնեաներուն քովն նոյնն է։ Ատ ալ հոգեկան աշխարհի փիլիսոփայութեան մէջ նոյնն է, որ ամէն մէկ գործողութիւն իր հետեւանքները ունի, լաւ կամ գէշ։ Լաւ բան մը ըրիր, քեզի օր մը ատ լաւը ետ պիտի գայ բազմապատկուած։ Գէշ բան մը ըրիր, ատ գէշ բանը պիտի գայ բազմապատկուած։ Okay, եւ եթէ ասիկա մենք ի մտի ունենանք, կրնամ ըսել, որ այլեւս սխալ բաներ չեն կ'ըներ, գէշ բաներ չեն կ'ըներ, մէկը կը նայի կոր կամ չի նայիր կոր, կարեւոր չէ, մենք միշտ մեր խիղճով պէտք է աշխատինք։ Ուրեմն, ասիկա անցեալ օրը միտքէս կ'անցնէր կոր, որ մենք մեր կեանքի մէջ միշտ կը գանգատինք դժուարութիւններէ։ Okay։ Բնական է, որ մենք մարդ ենք եւ ինչ որ դժուարութեան հանդիպինք, մենք կը գանգատինք, կը տրտնջանք, ինչո՞ւ մենք, ինչո՞ւ մեզի եղաւ ասիկա։ Բայց այնտեղը կը մոռնանք կոր, որ եթէ այդ դժուարութիւնը չըլլար, մենք հիմա այս մարդիկը չէինք ըլլար, մենք ուրիշ մարդիկ պիտի ըլլայինք։ Այդ մարդոցմէ, որ, չեմ ուզեր սխալ բան մը ըսել, բայց շատ մակերեսային են, իրենց խելքը, միտքը միայն, ըսենք թէ հագուիլ, պտտիլ, շատ մակերեսային բաները, ըսենք թէ։ Okay։ Ուրեմն մեր դժուարութիւններուն մենք պէտք է շնորհակալութիւն յայտնենք, որ մեզի շատ բաներ սորվեցուցին եւ մենք հասունցանք եւ բիւրեղացանք, եթէ ոչ, մակերեսային պիտի մնայինք։ Okay, ուրեմն պէտք է գոհունակ ըլլանք մենք միշտ մեր կեանքէն։ Անցեալ անգամ աս միւս նիւթին մասին ալ խօսած էինք, որ միշտ ներկան պիտի ապրինք։ Ներկային ինչ կ'ընենք կոր, մենք ինչ կ'ընենք սովորաբար, ըսենք թէ ճաշ կ'եփենք կոր, կը մտածենք վաղը ինչ պիտի ընենք, վաղը ինչ պիտի եփենք, ուր պիտի երթանք։ Okay, շատ սխալ բան մըն է։ Գաղտնիքը հոն է, որ երբ որ ինչ որ կ'ընենք, պէտք է այդ վայրկեան 100% մեր ուշադրութիւնը անոր երթայ եւ ատոր մէջ մենք մեզի դիտենք եւ վստահ որ նոր բաներ պիտի սորվինք։ Okay։ Ասոր իբր օրինակ, օր մը տղայ մը կայ, իրեն կ'ըսեմ, որ ասինչ երկիրը մեծ յոգայի ուսուցիչ մը կայ։ Okay, գնա եւ դուն կը լուսաբանուիս, կը բիւրեղանաս, կը բարձրանաս, եւ ինքը ուրախ-ուրախ կ'երթայ, ըսենք թէ Հնդկաստան է, այդ յոգիին քովը, կ'երթայ, կը տեսնէ, որ մարդը meditation-ի մէջ է։ Եւ կը նստի երեք օր, կը սպասէ մինչեւ որ մարդը meditation-էն ելլէ, վերջացնէ meditation-ը։ Վերջանալէն վերջ meditation-ը, տղան կը հարցնէ յոգիին, որ ի՞նչ պիտի սորվեցնես ինձի, ես երեք օր է քեզի կը սպասեմ որ։ Կ'ըսէ, որ արդէն սորվելիքդ սորվեցար։ Ի՞նչ սորվեցաւ, որ ինքը երեք օր այդ վայրկեանը կ'ապրէր կոր, focus-ը միայն ուսուցիչին վրայ էր, որ երբ պիտի արթննայ, որ ինքը հետը պիտի խօսի։ Ուրեմն, աս օրինակը միշտ միտքերիդ պահեցէք, որ ինչ որ կ'ընէք կոր, 100% հոն պէտք է ըլլայ ձեր ուղեղը, արդէն գիտէք, չէ՞, հազիւ որ ուղեղդ շեղի, սխալ բան մը կ'ընես։ Օրինակ, եթէ դուք սոխ կը մանրէք կոր եւ վայրկեան մը ձեր ուղեղը ուրիշ բանի մը գնաց, okay, կրնաք դուք ձեզի վիրաւորել։ Նկատա՞ծ էք։ Կամ նոյնիսկ ուտելու ժամանակ մենք չենք նկատեր, բայց մէյ մը նկատեցէք։ Գիտեմ, որ մենք միշտ կը մտածենք ամէն վայրկեան։ Ատոր մասին չէ նիւթս, բայց հաշուէ, որ կը ծամէք կոր, կ'ուտէք կոր, յանկարծ ձեր ուշադրութիւնը, լման focus-ը ուրիշ տեղ գնաց, եթէ նկատեր էք, կոկորդիդ կը մնայ ճաշը, պատահա՞ծ է, հեչ ձեզի հետ անանկ։ Ոչ, միայն ես եմ։ Պատահած է, ինձի պատահած է։ Հա։ Այո։ Օրինակ, բան մը կ'ընես, կը ծամես կոր, յանկարծ շատ կը տարուիս ուրիշ միտքով մը եւ կը զգաս, որ ճաշը կոկորդդ մնաց։ Ուրեմն, ատոր համար է, որ պէտք է ամէն վայրկեան ինչ որ կ'ընենք կոր, 100% հոն ըլլանք եւ այդ վայրկեանին ձեր մտքին մէջը ուրիշ գաղափարներ պիտի գան։ Օրինակի համար, ինչու, ըսենք թէ, հազարին տերեւներուն մէջը աս գիծերը կայ, օրինակ կու տամ որ։ Դուք չէ՞ որ միայն անոր վրայ կեդրոնացած էք, ձեր միտքը ուրիշ բաներ պիտի գան։ Քիչ առաջ ալ կ'ըսէինք, որ երբ որ միասին կը խօսէինք, որ առանձին, որ երբ որ դուք ձեր սովորական գործը կ'ընէք, որ ըսինք, չէ՞ որ ասկէ առաջ պէտք է միշտ արթուն ըլլանք։ Դուք ձեզի դիտեցէք հեռուէն։ Այսինքն, մէյ մը պիտի զգաս, որ դուն, օրինակ, ատ լոլիկը կը ջարդես կոր, օքէյ, պիտի յիշես, որ կը ջարդես կոր։ Երկրորդ արթնութեան exercise, դուն անդին կեցած ես եւ դուն քեզի կը դիտես կոր, որ կը ջարդես կոր։ Օքէյ, մէյ մըն ալ ասանկ փորձենք։ Ասոնք թերեւս ուղեղին մէջը որոշ ջիղեր կը վերակենդանացնեն եւ մեր կարողութիւնները կը բարելաւեն։ Ուրեմն, 5 վայրկեաննիս մնաց։ Երբ որ մենք գէշ սովորութիւններ ունինք, կամ կ'ուզենք որ մեր կեանքը որոշ օրէնքներով քալեցնել, ամէն մարդ ի՞նչ կ'ընէ։ Ես Նոր տարիէն, կ'ըսեմ որ, այսինքն, Նոր տարիէն վերջ ամէն օր մարզանքի պիտի սկսիմ, ամէն օր ռեժիմի պիտի սկսիմ, չգիտնամ, առտու ժամը 6-ին պիտի արթննամ, meditation պիտի ընեմ, կրցայ հասկցնել նպատակը։ Ամէն մարդ պառկիմ։ Կանուխ պիտի պառկիմ, գիրք պիտի կարդամ։ Օքէյ, ամէն մարդ աս լիստը կ'ընէ եւ կը սպասէ, որ մէկ օրէն միւսը այդ ամէնը կիրարկէ։ Օքէյ, միշտ երբ որ դուք նպատակներ ունիք, այդ ձեր նպատակները մէկ առ մէկ պէտք է ըլլան։ Բնաւ չըլլար, որ ամէնը մէկ նոյն օրը դուք կիրարկէք եւ շարունակէք։ Շատ, շատ մեծ pressure դրած կ'ըլլաք դուք ձեր վրայ։ Օքէյ, ուրեմն աս գէշ սովորութիւնները կամ լաւ սովորութիւնները, երբ որ պիտի սկսիք, պէտք է ամէն օր մէկ գործ տաք դուք ձեզի, ոչ աւելի։ Մէկ նոր բան մը, այսինքն։ Ուրիշ, ասկէ առաջ խօսեցանք մեր կեանքի նպատակին մասին, որ ան որ կ'ուզէ որ իր կեանքի նպատակը գիտնալ, պէտք է մտածէ, որ իր մանկութեան ինչն էր, որ իրեն կ'ուրախացնէր, կը քաշէր եւ կ'ուզէր, օրինակ, միշտ այդ խաղով խաղալ, այդ գաղափարով բաներ շինել։ Ուրեմն անիկա ըսեր է, որ ձեր կեանքին նպատակն է։ Կամ ալ ըսենք, թէ եթէ շատ մանկական բան մըն է, անոր նման բան մը ձեր կեանքին նպատակն է։ Հիմա, եթէ նկատած էք, մենք ասկէ առաջ խօսեցանք, զանազան պարագաներու զանազան եսեր կ'առնենք։ Օրինակի համար, շատ մը մարդիկ, երբ որ գործի կ'ըլլան, perfect անձ կ'ըլլան։ Երբ որ տուն կը վերադառնան, շատ վայրագ կ'ըլլան, օրինակ։ Եւ եթէ ըսենք, թէ ընտանիքին անդամները ըսեն, որ ասինչ մեր, ըսենք, թէ, չգիտեմ, հայրը կամ եղբայրը կամ ով են, տունը շատ կոշտ ու կոպիտ է, դիմացինները պիտի զարմանան, պիտի ըսեն, որ իրմէ լաւը չի կայ գործի մէջ, ինչո՞ւ ասանկ է։ Որովհետեւ մենք շատ անգամ բազմաթիւ եսեր կ'առնենք բազմաթիւ պարագաներու։ Օքէյ։ Գաղտնիքը հոն է, որ պիտի փորձենք մէկ եսով մնալ։ Նորէն անցեալ անգամ ըսած էինք, authenticity։ Այսինքն, պէտք է ես միշտ նոյնը ըլլամ։ Նոյնը ըլլամ մուրացկանին հետ, աղքատին հետ, մեծահարուստին հետ, չեմ գիտեր, ուսուցիչին հետ, բժիշկին հետ, զաւակներուս հետ, պէտք է միշտ նոյնը ըլլամ։ Միայն հոն է, որ կրնանք ինքզինքնիս բարելաւել։ Բայց եթէ ամէն մէկ պարագայի նոր դիմակ պիտի դնենք, ուրիշ դիմակներով պիտի աշխատինք, չեմ կարծեր օրին մէկը բան մը կը սորվինք։ Համաձայն էք կամ ոչ։ Պէտք է միշտ նորմալ, միշտ նորմալ եսը պէտք է պահենք։ Օրինակի համար, կին մը կայ կը ճանչնամ, խօսելու ատեն այդչափ դերասանութիւն կ'ընէ, որ անկարելի է, որ հաւատաս, որ դուն ինքը քեզի հետ անկեղծ կը խօսի կոր։ Ուրեմն ուրիշ անգամ ինչպէս պիտի խօսի հետս։ Օքէյ, գալ անգամ աս նիւթով կը շարունակենք, որտեւ մեր ժամանակը վերջացաւ։ Ցտեսութիւն պէտք է ըսեմ ձեզի։ Okay. Յուսամ այսօր ալ որոշ բաներ սորվեցաք։ Անշուշտ։ Okay։ Thank you. Երբ որ նորէն մտիկ ընէք, արձանագրեցէք եւ աշխատեցէք։ Okay։ Եղաւ։ Okay. Բարի օր, ցտեսութիւն։ Bye bye. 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 Bye.